Sen. Ah, ko batele ko mah, kadai ambo di Padang, ndak di Lampuang doh. Iyo lah, jaleh tadi awak ka Padang batanyo yo leh. Tadi batanyo yo, pak kadai mah. Iyo, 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 iyo. Lanjutlah, Pak RT, lanjutlah. Ka pai ka tingga ko? Ndak, ndak, pai, ambo pai, ambo pai, ambo pai. Minyak saketek lah, acara. Ah, jalan aja dulu. Beko tamu tu tampek minyak ko mah. Ah, awak tanyo ka sinan tu, lai ado jua minyak tanah yo. Kalau ado sinan tu, ko awak bali ko. Minyak tanah isi minyak oto ambo. Apo isi e ko? Kecek kayu baka oto ambo ko. Apo minyak e? Buruak-buruak model ko oto ambo mah, Pak Kadai. Ah, ko Pertamax isi ko mah. Pertamax ko? Pertamax tu nak yang masak pagi dek amak-amak tu. Ha tu. Ado pagi-pagi mah urang-urang bungkuih ka sawah tu mah. Batanak, ndeh mandeh itu ragu Pak RT lai, ndeh. Walah lai. Kurang minum ambo. Nah, iyo. Jaleh lah. Jalan, jalan lah dulu. Ndak bitu doh, Pak Kadai. Kok ado beko urang nyo ka Padang. Ado nampak bendera ko kan. Ah, awak baok bah. Nah, ah, tu. Ah, masuk ah. Panambah-panambah bali minyak. Yo, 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 yo. Batua tu mah, batua. Tapi ambo ko ndak sampai yo doh. Ayo, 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 sampai ko mah. Nah, jadilah. Jadi. Nah. Ayo. Cabut dah lai. Jadi, gas lah. Oke. Wih, ndak tahan galak kan. Pak Kadai kelera. Yo gilo Pak Kadai. Sampai awak tadi pertama pertanyaan. Ndak pikir, Bang, ya. Ndak minyak tanah kiro kayu baka. Ya Allah. Pak Kadai gilo lo, Pak Kadai. Mantap, mantap, mantap. Kocak, kocak, kocak. Tahan galak. Kalau nak nyo pancik dari depan, dia manyambuang galak.